blant os Gymru, darllenwch yn ddi-stop. Ymgollwch yn ein stori, mae'n gwych. Chwech naw naw o'r siop, bagen. Perffaith. Hufen-iablas mintys, mwstard a mayonnaise. Bendigedig. Ble rein i Bob? Dim syniad gen i felly. Dwi'n credu bod ni wedi glanio mewn syrcas. Syrcas? Dyma'r bobell. Mae'n fawr yn grwn ac yn lliwgar. Dyna ddigon. Y tro diwethaf i mi ddal gwylan fe wnes i hufen afiach. Blas, gwylan, grawnwyn a gyrcyn. Hoffwn gyflwyno fy hun. 2 bola bach. 2 bola bach? Sawl gwaith sydd wedi mi ddeud wrth ti? A beth o chwarae fod y fwyd 2? Mae gwylanod ffron cyndrwg a... cathod! Dwi'n cysau cathod! Beth sy'n bod arna ti rwan blodwen bling? Mi ddeda wrth i ti beth sy'n bod. Mae cwmni Spledger Sloan sy'n newydd ffonio yn deud eu bod nhw angen dyhefion afiach erbyn wythnos nesaf. Ac yng nghanol hyn i gyd, pwy sydd ar y ffordd, llond bysiau o blant bach erchyll. Plant erchyll, ond defnyddiol iawn. Pwy sydd wedi bod yn cario prif trwy mwys i? Da fe sefyll mewn un lle. Medwyn hyd o moedot. Sawl gwaith sydd rhaid mi dweud, tynnu'n moed yn allwn o dy bocedi ar unwaith. Dwi'n casau pryfed genwair. Gai mynd i'r tŷ bach, please? Brysia, a beth yw'r llwch ma? Joe! Fy nwallt i! Fy mosi! Dwi eisiau mynd adre. Ewa Daniel, dwi'n casau plant sy'n cwyno, a dweud y gwir, dwi'n ei casau nhw bron cymaint a chathod. Does un peth amdani. Yn y cyfamser, draw yn y tŷ bach roedd Tina. Roedd hi wedi gwneud ffrind bach newydd. Mae'n gwych. Chwech naw o'r siop, bagen. Glywes ti rhywbeth? I ddarganfod mwy am gynlluniau afiach 2 bola bach a wraig blodwen wrth i'r plant ddechrau diflannu berfeddion y shed. Darllenwch Hufen Afiach 2 gan Meilir Siôn. Mae'n fendigedig, rhywbeth at ddant pawb. Bagen.